Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Иворъёсын сюжетамы туннэ. Пичи Пурга ёросысь Шупшади гурт вӧзы дугдылонни но сюрес вамен пыдын выжон инты зебра лэсьтозы. Сыӵе ужпум пуктӥз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Укмысэтӥ классын дышетскисьёслэн йылпумъян аттестацизы 30-тӥ куартолэзе кутскоз. Пиналъёс ньыль тодметъя экзамен сётозы. Но вань воштӥськонъёс. Кызьы дасясько экзаменлы школаосын? Керттӥсько, пужъятӥсько, вурисько Пичи Пурга ёросысь Курег гуртын улӥсьёс. Татьяна Черновалэсь но Раиса Устиновалэсь ужъёссэс нылпи садъёсысь но огшоры калык вылысь адӟыны луэ. Сюрес вамен потон пусъёс. Гуртын улӥсьёс ӵем дыръя соослы саклык уг но висъяло. Нош дышетскись пиналъёслы куронъёсъя автобусысь потыны уз лэзё, нимысьтыз радъям дугдылонни но сюрес вылын зебра пуктэмын ӧз луы ке. Пичи Пурга ёросысь Шупшади гуртын улӥсьёс ӵапак сыӵе югдурын. Соос доры вуылӥз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Югдур сярысь пыр-почгес вералоз Анастасия Тутаева. Шупшади гурт вӧзысь дугдылонни али огшоры из. Сюрес вамен выжон пусъёс ӧвӧл, чаклаське нылпиос шуись знакъёс но пуктымтэ. Быдэ вуэмъёс понна мар кадь, сотэк но сюресэз чаклалозы, выжозы, нош пиналъёсты школа автобус татчы кельтыны уг быгаты. Каткуронъёс сыӵеесь. Соин ик автобус ӝытъёсы мукет гуртъёсысь нылпиосты нырысь доразы нуэ. Отын паськыт интыын берытске, собере ини учаосты вае. Сюреслэн мукет дураз кельтэ. Ярам, отын ке но дугдылонни вань. Озьы пиналъёс нуналлы быдэ котырскыса токма 12 иськем ортчо. Тут вчера что-то делали? Да, да. Она уже вот так вот опрокидывалась почти. На сантиметр туда ушла была. Вот они вчера эту остановку сделали и вот пару знаков поставили. Пару знаков. Пешеходный переход. Ни пешеходного перехода нету, не было, ничего не было здесь у нас. И тут ещё мы говорили, что тут скотина переходит дорогу. Скотина переходит. Мы говорили, что надо хоть знак поставить, выгон скотины, да, и тоже не ставят, потому что здесь большегрузные фуры ездят, бензовозы. Они же здесь приличную скорость спускаются. А здесь мы выгоняем скот, вот, например, скажем, да, и ребята здесь выходят в школу. Пиналъёссы понна сюлмаськыса ик гуртоос элькун кивалтӥсьёслы вазиськизы. Шупшадиын школае ветлӥсьёс 15 гинэ ке но, соосты но дышетскыны нуллоно ук. С той стороны татӥ милям туж кышкыт, базын машинаос ветло, бензовозъёс, прицепен но, сэре нюлэс возить каро ке, туж татӥ кошко. А спуске татӥсько, дасьёс милям кыӵе уклонэз бадӟым, около 10 градусов, наверное, примерно. Соос ведь шуак дугдыны уз быгатэ. Скорость тани гололёд луэ куддыръя. Соос ведь пиналъёс ведь пото, шудо. Автобус ньыль гуртысь пиналъёсты нуллэ, шупшадиос берпуметӥ пассажиръёс луо. Но ӵемысь транспорт кыкетӥ рейс лэсьтэ. Соку пыроно луэ гурт пушкы. Федерал трасса резервной сюбег, но гурт пушкын но ӟечез трос ӧвӧл. Они вторым рейсом сюда приезжают, вот отсюда берут людей и уже разворачивается здесь, он заезжает туда, но иногда бывает и садится. И ребятишки толкают. Ну, ребятишки толкают, да. Ну, частенько так бывает. Ну, кожон со уг быгаты бадӟым машинаос кожны. Со сюй вылтӥ, грунт вылтӥ со, ладно, кожа, али со кынмемын на ведь. А со шунаське, шунаське, мар луоз со. Шунаське со, машина ту бекырскоз, а татчы машинаос бекыръяськизы ини. Сюрес возёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясез Александр Бречалов ужпумез сэрттыны-пертчыны косӥз. Матысь дыре пиналъёслы автобусэз возьман инты вань куронъёсъя радъямын луыны кулэ. Сюрес лэсьтӥсьёс куартолэзе ужез быдэстыны кыл сётӥзы. Анастасия Тутаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пургаысь Быдӟым Атыкай оже пыриськем ветеран туэ 9-тӥ куартолэзе Муское Вормонлы сӥзем парадэ вуылыны быгатоз ик. Песянайлэсь сыӵе лемлет малпанзэ быдэстыны кыл сётӥз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Александра Кузнецовалы 98 арес. 1943-тӥ арысен ож бырытозь. Со Карел фронтын зенитчица вал. Атыкай музъеммез утемез понна со кыкетӥ степенё Отечественной война орденэн пусъемын. Улэ ветеран картэзлэн сузэреныз Мария Кузнецоваен ӵош. Солы 93 арес. Ож вакытэ кышномурт гуртын тыршыса улӥз. Александр Бречалов песянайёсын матысьгес тодматскиз, шуг-секытъёс луизы ке, юрттӥськыны кыл сётӥз. Та арня пумын Ижкарын котырес ӝӧк сьӧрын улон юртъёсысь огъя ваньбур понна тыронъёслы сӥзем пумиськон ортчоз. Сыӵе йылпумъян кылэ вуизы туннэ парламентэ пырисьтэм партиослэн советсылэн ёзчиосыз. Трос квартираем коркаосын улӥсьёслэн туэ ву но электрокужым понна тыронъёс ласянь уно юанъёссы кылдӥзы. Соин ик та ужпумез парламентэ пырисьтэм партиослэн советазы эскерыны дэмламын вал. Табере вань мылкыд карисьёс понна котырес ӝӧк сьӧрын вераськон радъямын луоз. Отын катэ пыртыны воштонъёсты дасяны чакламын. Вераны кулэ, Кун Кенешлэн тӧроез бордын таӵе совет нырысьсэ таяз ӧтчамын кылдытэмын. Вить ар ӵоже солэн тямыс пумиськонъёсыз ортчизы. Татын гинэ уж уг быры, ещё ми эти ещё ӧтьылӥськом соосты, чтоб соос мед сессиын но выступать карозы, сыӵе соослэн возможностьсы вань кыӵе ке но вопросэн одӥг пол араз выступать карыны сессиын. Озьы ик ӧтьылӥськом заседание президиумъёсы, комиссиосы, и соос быгато ужаны тоже, хоть и мукет партиын, но ужаны ӵошен. Тулыс вутудӟонлэн кужмо вакытэз оштолэзь пумын куартолэзьлэн кутсконаз луоз. Сыӵе чакланъёссэс вера шуэрес учыръёсъя министерстволэн Удмурт Элькунъя управлениез. Тодады вайтом, ӧнерчиослэн азьвыл чакланъёссыя ву ӝутскыны кулэ вал та нуналъёсы, но куазь кезьыт возиськемен со ӝегатске. Куазьлэн уин кынтылыса возиськемез буйгатэ, со вутудӟонлы огсыр ортчыны луонлык сётэ, шуо ӧнерчиос. Соос югдурез уен-нуналэн эскерыса возё. Вутудӟонлы дасяськем улсын 85 тыметъёсысь ву кулэстэмын, 10-лэсь уно шуръёсын йӧэз пуштытъямын. Шуэрес учырлы нимысьтыз техника но ӧнерчиос дасямын. Укмысэтӥ классын дышетскисьёслэн йылпумъян аттестацизы 30-тӥ куартолэзьысен кутске. Кылем арын кадь ик туэ но пиналъёс ньыль тодметъя экзамен сётозы, но вань воштӥськонъёс. Соос пиналъёслэсь уката но умой дасяськемзэс кулэ каро. Эгра ёросысь Сэп школаын ОГЭ ласянь пуктэм ужпумен тодматскиз Светлана Добрякова. Туэ удмурт кылъя экзаменэз сётоз одӥг гинэ пинал, Степанов Алексей, и тани солы луыса мон уж кагазъёсты татчы оши, вань ма вылэ пыкиськыса дасяськыны, ужаны. Эгра ёросысь Сэп школаын удмурт кылъя яке литературая экзамен сётӥсьёс арлы быдэ луо. Алексей Степанов туэ чурыт ньыль отметка одно басьто, шуэ. Удмурт кылын мынам ньыль потӥз, вот. Со понна мон сое ик басьтӥ экзаменлы. Анай кылэз тоже тӥни тодоно, мон всё-таки Удмуртиын улӥсько, тӥни со удмурт кылэз тодоно. Алексей туэ удмурт кылъя ёрос олимпиадаын ас ёзъёсыз пӧлын куинетӥ луиз. Сэп школаын анай кылэз дышетэмысь ноку ӧз дугдылы. Милям тӥни та школамы национальной, испокон веку бен ведь, кызьы традиционный программаен дышетӥськом, пиналъёс лыкто уроке, вот-вот уроке шуыса, а малы тын, ну, озьы ик математикае лыкто, озьы ик русский язык, ӟуч кылъя бен ведь уроке лыкто, озьы ик биологияе лыкто. Удмурт кылэз Алексей ас мылкыд каремезъя басьтӥз, кызьы мукет куинь эшъёсыз обществознание, биология, химия экзамен сётыны малпазы. Огъя туэ кылем арын сямен ньыль предметъя ОГЭ ортчоз. Кык тодмет, ӟуч кыл но математика, одно сётоноосыз, кыкез мылкыд каремъя, но пыртэмын выль куронъёс. Кылем арын вал кык предмет сдать тӥськод и аттестат басьтыны можно, а туэ сдать тоно ньыль предмет, сотэк куиньлы, хотя бы куиньлы аттестат басьтыны можно, а луозы ке кыкъёс, то пересдача луоз сентябрь толэзе. Нош пиналъёс кык пол сётыса но урод отметка басьтӥзы ке, выльысь укмысэтӥ классэ кыльыны быгатозы. Нош ик со тодметъя экзаменэз ар ортчыса гинэ гожтыны луоз. Сэп школаын али консультациос укмысэтӥ классын дышетскисьёс понна котькуд нунал мыно, соин ик кыкетӥ арлы кылемъёс уз луэ шуыса оско. Уж мынэ анай-атайёс пӧлын но. Соос нылпиоссэс тулкымъяськон мылкыдзэс вормон ласянь дасяны кулэ. Пиналъёс эскерон экзаменъёсты умой сётӥзы, нош зэмос визь сынан кутскоз 30-тӥ куартолэзьысен. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра школаын укмысэтӥ классэз туэ 18 нылъёс но пиос йылпумъяло. Экзаменлы дасьлыксэс эскеронъёс умой ортчизы. Йылпумъян экзаменъёс вутозь трос дыр ӧз кыльы ни, сое школаын пайдалыко радъяны тыршо. Пиналъёслэсь тодон-валанзэс будэтэм сяна, школаын бадӟым саклык висъяло нылпиослэн сабырлыксылы, асьсэ кужымзылы, тодон-валанзылы оскон пыӵатонлы. 16-ез пиналъёсмы быръизы удмурт кылэз, соос гожтозы диктант грамматической заданиен. 12-ез быръизы обществознаниез, со сяна вань география, биология, химия. Элькун кивалтэт Быдӟым Вормон дырысен 72 ар тырмонлы сӥзем элькун ужрадъёсын планэз юнматӥз. Со ужрадъёсты ортчытыны культурая но туризмъя министерстволы бюджетысь ватсаса уксё висъямын. 5-тӥысен 10-тӥ куартолэзёзь Ижкарын ужын но ужын данлыкъя синпелет возын буре ваён вахта радъяськоз. Сӥё-дано ӧтчам но крезьгуро ужрад ортчытыны чакламын 5-тӥ мае операя но балетъя театрын. Узыр но тунсыко луоз 9-тӥ май. Радъяськозы сяська тыронъёс, парад, тупаса улонлы сӥзем эстафета, калык киужъёсын адӟытон но элькунысь коллективъёслэн концертсы. Шоркарын Вормон нуналэз пусъён йылпумъяськоз бадӟым чебер фейерверкен. Ӵуказе чеберлыко киужъёсъя элькун центрын Алнашысь кибашлыослэн юртысьтызы ӧнерчиослэн ужъёсынызы адӟытон усьтӥськоз. Алнашысь кибашлыослэн юртсы пӧртэм ӧръёсъя ужа. Татын одӥг кадь азинско куиськон но, пужъятӥськон но, пулэсь лэсьтӥськон но, трос мукет ӧръёс. Алнашысь кибашлыослэн ужъёссылэн асьсэлэн тодметсы но аспӧртэмлыксы. Соосты тодманы луэ пӧртэм адӟытонъёсысь. Вылез адӟытон усточиослэн берло ужъёсынызы тодматоз. Керттӥсько, пужъятӥсько, вурисько но мукет киужъёсын выро Пичи Пурга ёросысь Куреггуртын улӥсьёс но. Татьяна Черновалэсь но Раиса Устиновалэсь ужъёссэс нылпи садъёсысь но огшоры калык вылысь адӟыны луэ. Таня, таиз кузпалы Володя. Тӥни таосыз, марым, внучкаосы пичиесыз, тӥни шораз пие. Тӥни озьы ваньмыз нимъямын соос. Татьяна Чернова 100-лэсь трос мунёослы дэрем вуриз, дӥсяз ни. Соос кузьым улсын пӧртэм интыосы вӧлмемын: ёросысь гуртъёсын, мукет ёросъёсын, Ижкарын, озьы ик Башкириын но. Пичи дыръямы мунёос ӧй вал, асьмеос лэсьтылӥмы, собере дӥсямы, шуэ усточи. Нош берло дыре таӵе уж борды выльысь басьтӥськыны муг кылдӥз. Мемейлэн одӥг гинэ дэремез но, а ваньмызлы одӥг дэремез уг люкы. Каждоймы нимъямын со мунёосмы милям, и каждойзылы кусокен-кусокен мемейлэн дэремез шуса синпель кельтӥськом ик. Таосыз ужъёс Раиса Устиновалэн. Пичи дыръяз нырос керттыны дышетэмзы быдэс улонэзлы яратоно ужлы пӧрмиз. Табере ваньмон дырзэ керттӥськон-чильпаськонлы висъя. Пыдвылъёс, дэремъёс, кофтаос, тапочкиос — Раиса Устинова вань матысь адямиоссэ дӥсяз ини. Шальёс гинэ мон кузьмай ини керттыса кенакъёсылы, апайёсылы, кумаосылы, 20-лэсь трос. И ваньзэ турттӥсько выль узорен керттыны. Одӥгзэ но повторитьтыса, ну, кызьы, одӥг кадь уг керттӥськы. Ваньзэ турттӥсько разной-разной карыны. Выль узор кылдытыны. Лэсьтэм ужъёсыз сюлэмзэ уг буйгато ни, соин ик ялан вылез борды басьтӥськыны тырше. Дышымтэзэ но можно уг дышны. Интернет вань табере, интернетэ пыркод, и отын туж умой валэктонъёс сётэмын, видеоурокъёс вань, и тӥни соосъя но дышетскыса, мон учкыса керттӥсько. Киужъёс пӧртэм адӟытонъёсын возьматъямын ини. Пичияк выставкаос радъялляло Куреггурт клубын но. Гуртоослэн ужъёсынызы тодматскыны пиналъёс быдэс классэн вуыло. Таӵе чеберлыкез адӟыса, оло, пӧлазы зэмос усточиос будозы. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ та берпуметӥез ивормы. Ӟеч луэ.